ngelungisa kwagqiba kwehla ububi obunjena. uThixo uthini ngelungisa? Ngabe uThixo na akakhathali na ngamalungisa? Kodwa xa uzojonga indlela uYobhi akhiwe ngayo, ngoba nguYobhi lona othi ndisendize emhlabeni, kuyabonakala kananjalo ukuba ndambuyela kuye ndize, ngoba ubulungisa abukhomekanga kumaqithiqithi, ibunewunewu bezinto esiziqhamlayo apha, noba zehluthwa zonke ilungisa lithi kulungile. Noba kungexesha lentlungu ilungisa lithi kulungile. Athi umpostoli uPawulos, noba siyaphila sengabaphilela inkosi, noba siyafa sengabafela inkosi. Sole uYobhi ke udlule ezintweni, engcinelwa njengendoda emoyikayo uThixo, engcinelwa njengendoda etyekayo ebubini. Kodwa uThixo wayisebenza le ndoda, wayisebenza le ndoda uThixo, akwanela nje ukuyisebenza ngabantu.